Bela-bela kena hambai cini tini ni pantai di nari olokna. Kamu kini simino cini tini ni pantai. YouTube norok joto na hai bandar nai. Norok joto na kobok sao YouTube tanggai pantai nai dani bagai. Enggak kok ni maisu kenggai kanggar ya tek sogai. Kundur bibahai gudog lukai. Kok lok tang sabah sengdro senglaha. Tamu pano pohon fayaku. Waisa de waini kokre ko pungui togla juru de tongkhana. Hakaya Hori Kumar dasa phangklo khebui bolor bengai kheto ongkhoru. Thaisuk tola tei boyar ketui sikla sokdro la jilai tei. Nahale tei laite sasibui khumbari o hoijago. Teisawa titok kharung jogdro nakha bilulu mukhang nai sono. Taisa tongkheno horini bihi kebai kisik maituk muituk lota mairang guru karang khikale karangi aro kheto no phangni busabutini khesumung kheptei phaidene kharo phaidu dul tumannan abodiwan sugui koglok sinangmani au koglok tangsa Kumbari wo bangwai birtei hitung tisai mayung musatei goron tini mokol imang ni kok satei koglok tangsa wan sumung lobui imang bai imang manjui naithok kaham yagra yaksi ungklok buskang tima tisa hadu halap je marmani belap khagai burung rekawoi koglok tangsa au koglok tangsale tini anuguri woi kokta gebang matabu horini bihik dal photike kholilok khanong khabla phia dalole berma roibo kharma thagia muini kok sanaka sadi gudo nokuri dog nokdungi bagai wasum sa pengkhano mase khebo khayo sakhebo ayo muyok abun bisingbo goronti songkhele au goronti nungwani koglo goronti ni sa kormo kesa khnai busang jora bukung bali dignai pali singma belai bara yak murdu yasi khondu angle phanjaka do tongthoma hamliya do oi saudna sorano poho 풍미 보야로 회랑 부자고 방배되고 거론띠니 리기나이 거보노 한바이 지와 에링이 타까니 라마 그나로 보러 이거 듣는마 에링 가라마 비는디 그러나 비야마시야 아무리 오아니 라자 커라고 빨라 내 땅을 야고 떠들어 셈 아무 땜 아니 무궁복이 타만데 아 캡 가바이들이 굴뚝 하이데 lokhanko khaisa sakelo ahare te sahatalung nung luklaido totra ko blong ang sok sawi thabo totra kok sai ang tini mo ang tinta mo ko mo borong ko ang saidra ang timagi ang yaro tan sakha mo salai hila khawra lati shiri mo ngami tawo ni khuisadi hathai hapung tima desa kami amsan sak ni kopai sak ni nampai tau makan gedung oh orang dan sini bung kesan bung itu lagi lain mana tamu kiri nai borong bisoi tina amsio anbanishan rai kejak rai kosong sing buha zaman matai borong sing buha kama oh kamu bisoi mano Timan itu sultan, tabu burung-burung kaman rok swasta kayu mano, burung sawi itu cumi dosa boleh sawangan ngajai maha, boya pisang kolom, nok kodia magon konjanya pi koloi, nok katili kala kolom punghang, sumi shari lawang kampung laha, gagan gijan gagan gijan
Garia baso papai bai, tas kumade papai bai. Khai diwati khai, nasi kamu walai belai, rukhai ruti lukhlai, kher kajute kajute. Oh wadui, kanilang bani, posok, usum, hantalung, suy kimilang mujibo. Iya, kok log na ini, tabuk ng buskang ani ni masaka. Felix, kisah ang brief mo kay doon na, omo one kind of romantic, emang numa ni, kok log na ini, mal kungo kawoy para kifiltro, gariwo beri keraksan nugo, angkai bini kabi singo, taman emang paikya, obono muk thang playang nong kisah saya kena dengai. Dong ke faidi, Felixa kena lainnya, gadiwo kasai, rajo berai mani, asuk te, bisima ruai mani, juta kulogoy, bufang tunta hei ang. Asam pari naik kha dasera beskang ni sito asuk za khorak sa bere Felix samono yo ongklogo nahare tamo sini ja khai gorom dino okhoni solo fia gorom dile koklobo na ni khajuo thok motam sai tong yo omo gorom dia bohai no hai ungklogo firo guinayo gana no ane mukhang nugoi lachi mokol payo tongthun sai chong kha kate ke nai tun gari tailam tei sak ni mokol no phataro kokhor sinu khapang udila lamtrai hatai desam kena dino, beskang golong ni cumoy, laite sapaye, hatai ni kawa bomoy, tamu resapte kena horjaya, huk mai kamzak mogo, guiding sakatei elektrik do langma kolong kawa, samlalai acuklai, walai kana lai gerei. Beskang acung nai berei, berfriu simi, nahari tongko ano. Beskang acung nai berei, berfriu simi, nahari tongko ano. Mokol kogoi, cumui nahono, sini jak titi mano. Gari colika, yak siagra kakulai kasa, wansuna nanya, sabole sija. Beba tui tongka, yang nayo. Ayang nayo, beskang bu mokol tangnani nayo, naholia, saboti obrei, muito mantete, murui, manholia, monu bajara, bebak si caka mailok sanani, aw, nang nai besanani, becaka, koprongka, juta lapsa boru. Mayo kuima bubuk mothoro tamke thangnai doro biskang ni obrei chungrik sa mokol tharei rikong suri sawo nini rikong omo hawa kalaijak mano gari ni berei ongkhori thango kifil nailan yu ano. Thank you, bye. Nakadi jodiwong. Thank you. Ang tabu siring mukri bisingo bumani abuk tuyo musa kemahui tongpei eba sas majing ni kenayo kubulja jaklesia ni mukhangjak eba nokhani sago bumul kerang jiji
이 하얗고 사나 tanke muktribe ang got mani sujangnai mani tire oro chini theibai changnai tomung tongtui muktribe ang sirdik tung sawo sak chasa chini nungnai sinai ro soi akutar saktui muktri khora ani resa mongo pungo montri ro khontate rangni no ohongkar khoroko soringa tui muktre ani khoroko rangsangni moto ang raja ang himai thango hasung lamate lama kebai keser bolong hokjang lamate khachigai thango bolong borok bolong katuli thango sibai thungtaro u kutuni makhang tam sini jakhai balai borbok bai yongala walai rugisa ke kutung lani bihi thika pu kipru kenjore manjagui watire lalang ke kenape langka bolong borok bai bujagui sabo thika khoroksa sipai rok bai kokjagui thikuo sabo khoroksa ni busajala bolong borok bai kokjagui te sipai ni kesara kelaye thike sini bank ni customer khoroksa salkija sekang kajang mani kok sakra malai kino sa borotha ni sunggu ang pula sekang bini kogya sege pano ulobo te sa siring koni thang ang borotha ang busuk jurasi ang borotha ang borotha ni sathe ang kubi thangi de dong eba korong tukjang moto ba sing sare tonglama joto ani muktre siwo muktre ani langma ani om muktre babu sajagya ama sajagya nong ni borok jol jago nong ni borok bak sale muktre te anu nai semoi te sapone ri thangu lukuni tero togla talai ma phono goi ran thum teu athokiri gana thangu moniyo palmanya yan muktre ani khaklabo bomoi mukhang sagro ron ano mihimbo motom suwo kobor sahui pajak ya hambai Dalai hambai orang hal koblong sini tapi te buksong te muskangwa asajak sini sikrong sini sarsong te tini ni sini opandan opera sini satino musuri ni sini sarno hambai ang tahu mana pula anak update di samung saya tokai nakati sini long tray hatai bai gandri hasuk beset dei nai thok mah malkhon kolok abuli phasing lai thangu guduk hakliu yakung tolawo bolong bisingo halap harebo hatani tangjak sipai rong inop borok sohorni lama poto butrang ke himu silai khayoi ang gari nu golo asugui ayang nahan ke muito mano kami khamani awal master salangmani kok ano sasawi thangobo tamana de pura salchanono orel gari wo bok sawi telangono agli telanggui dokter phunukke nung kahmah angui thangnai kung chiksi master sa bakhale belai kahamse totora ranjagui kolong tikisi o hasugo phake golo sinai bo o oral gari de abo aya hamang khorni phayota hino sini hamang busu kotorma busu kuarma Himalaya ni simi khama ongkhorei tuyung tiwak sakotor maro layoi hakupung Andaman Nicobar yang salkababe ke Manipur aro kasawi
Thangte sukte Goya Kashi Bindabon lai Rajator sakatei Tai bo kutalo Arab tuyong Ar sini hamoni sal habok Abutui kokhnati ani khakla kubino warsawai thango Pia Master Shani jotopo ang kahangke bujiya ang ba dangai pha tangmati ma ji shuo kosa khaksa tucha tikhireng tukhlai toksa hazuk hazam kaklai kasa jangpu saka dihan rukung tichakmani bolong hoksa ningti borak raima saima yang topasa ayang sopasa walayo gulayo bura hamjak layo khangrai bokhlong no kerang bokhlong ku sadrom nundrom tangi tangpoyo sin kota ma sajagi phema tongo Orona hamjak khana una khraijuk ora boloni lama kesrang nuka kekrang wang sini ha sini teuy sini besak bekha belai maya gana cerai puru khrama kotma tangsa ang tabu muitu mano jingyang ni sal salbrum aya hamang lai thangtei nok sokjagoi tongkhina togoi salja bandop saro ayang hamang khorni hari pheka sini hirum bahao fungai kino takuk barang muirung layu moro hoi hur hok mai tu ko muitu buksa buma kunti na hari tongo besarung lama sini ha sini teuy sini besak bukha asyik maya gena mukthang sungkhi jelai sa mukmui tongo thina sini hirim bahani sajuk hirim ba khabang yapar ka bimno biabim nung tama khija kari thangka nini khabang jengno tabuk phana phayago bisi khone nini bukhara asuk holong koplo bin nung marot ni thoi nono nai singte busuk khongkrai thangka habingo busuk timung mukti sabaka holong sakawo borok ni bising borok jeng bukha haino kalai bothor kre khuiru thungsa bising beba kalai resap layo musalayo salsa gori atei salsa mami ta jabo ya khra sabrok phayori jilik jalak sumui misik mothna tlang kharomoi masani muslai lai berei tui kelayo thop mami ta rute kanggal teibo kanggal rakhibai thangka gangre hasek busrai ne bini mung simiji tongsibo bini ha buining kha teibo buining kha bufang wafang to satong le chama beba buini yago yang hasek beser teuy rabar bulan di bising teuy lai thango marhum kolok ma hakliyo gedeg lama gana sunggi dijak perang jati ni bodok jati sunggo putrang khe sorni lama boto jingsa sipai roni no sini kami wong munak sila sasma selai jaja hapung sikla berayo boro oroma mai khop sane bagai orang di khop sane bagai hasgo waisa harang waisa salsa masaya busa halka rondoni busai bolong kutuko thangga khare
bolong kutugo thangka khare basal phage thampoi raja glui phayo gulum saslang tungge khipro mangtai simalung huku lung yang hao malu malkung kolok ma thangdi phaide yang naru lama gana kelai tongo tuini botol buk sasa sung sasa thalik bukur kagoj gusung risrui ang waisa usul ciriki sanan musungo no bar cirei oi malkhong i hano ciri bolong nung dai kongda sinam de nini naithong mani de nini pherang nini sor ni lama jo to nini phia nung siring sa thangdi yakta na de yang na haroi ang bona sinai ane nubuno salka babai noroi phia ang kok salia ton kha bukhano bothor khawoi mastosa ane bagai makung kolong ni tiket tu bunai tani tutun na hambai Bela-bela hamba Mia bisu biang tilai thangka siriglia satung ciring phalai phake nokrei hukrei dibor khiri kethi mairui kapnai kerei nokla siring Hantor khawi thangka bukha khapang ruwaite Didi rega ni shante salsa tangi phaike bisi ketalni bosobai bubar parno patubok tubai chini jaduno motum khlai khapang khatubok tubai Chini rujapmung chini musamung Poknani nai kha bisi keta Kerang gothama phali jakha totara gupulung tada tabo kerenge habian tomani hagorni mung tamo salai sing kokbang layo bosungni mung rutugui somsao koklam panda sanda khang layo khorogo rangasa sing masa mutai katha pandawa asugui khorok sini kok thai sini chao pandani nokorke lama tung sini hadali tubuk khoroksa bai khoroksa gothuk laya lama tungsati himklai tongtokjak layo asik pherbango asik kokbango asik kenasle layo khoroksa tai khoroksa no hordibuli nokhasa hai nokhasa koso Lajima lori thangka kirima koroi thangka Pogi thangu lama ni ko lama wi himi tongma lama gana ni bulai glei lila goi manghai goria raja nogo wasokong wai bai muitu manu khamni khorang sumui tilele sikla chaklei mokol bai mokol bukha haile baile chini dangi fa hugo thangmani salo chumui dula kobon chawi nokha guru babude ho hokma hatal kiyokhe tuma mai bungbo kaino o jadu tuma mai bungbo kaino asuk tongthok asuk chathok naithok khanathok oani ha ohathai koktang hukumu khapang khengei motong sujau khorok kongei khulumu imang bai thangka tini muk thang kamawi thangka hano hamjagei mukti gelayo harbe khaka ha jing harbe khitalayo tai khatungu bobdita khananani hasugei nekada khana bobdita rokana hasugrai hamosomoi samai dangnani hakri khani bebak ma phalkha kanani mokol ranani nini sago thei grei yago phan grei mune mung grei nini khwawa hasugrai nini mokol kupulung muktrei bufang busugo bana khaja nahandi murei kanasa bana orong di deka sare chonjoma kosom thubui kanasa nahnoi tongu bolong tanahandi i hathai solo i hasuk i halap i hakra chini i tuima i tuisa i tiare chini i nokbar i khumbar opo beba chini
bakha ko bulung I hamjak ma chini Bukhasini belai kosong muya siklahai wadino ringo walai gelui nokhau yak tisai Bukhasini belai kobor kumuni ya gosumui khurisi angke sarik dipor tongsinai bo tamui जों रोजाबलायो मोसालायो तंथगु मरक या मरक तिसाय मोनिलायो या खरब खरबदी याबा खरब ताकु याबा खरबदी आबुनि बागै नाखै बखानि थैरदि आदार सबखै याबा खरब आबारि सबखै याबा खरब याकुं फानै जिबुक्ति साका खरब याकुं फानै जिबुक्ति साका खरब याफा खरबै लेबु ताकु लेबु बुखुग्रो याफा खरबै आनि किजि सिसिं जावै थांगा याफा खरबते आनि किजिनि साजो रिगनाय रिसाकान्दिया थेसां पायु हातिओ यासु किजि याकु किजि एबा सिसिगैनाव याफा खरबते आनि मारे दाइलो संगु गुदो संगु दाइलो गजाग्रिवै Kumui kok saya mekhang thanglala khamsakha khamana sakha gudung lewa sung hugulung luk bayung hung kobong ni telang mare ni mekhang sak tere lajima paya hai naile mekhang tisha angle lajima pogje lajima hangar khaja nok ni hozalai wasung selago luko hoku khuja ni bial tongmanu maini bial tongmanu somosoni Berma bahai kripono munide chamare guduk ni mung khare hatai thai sini kaka tibuk buk sini laikha tabuk thok ya beba guduk na nai lekha mare guduk mui borok sing besuk hamjak mani याफा खरब याकुं थानै जिगु किसाका खरब याफा खरब जानो मेचिनि मानो याफा खरब जिनो मेचिनि मानो याफा खरब जानो कपलाय खाइ मानो याफा खरब ना बागिनो या कंनि खेंजा कगले गरै कग गरिखा बुखुब मुथुबजा ani jasmai ni jasmai beslai kopluk tei mokolo thop jawadi krikha khabang tokharong jogo khajanani abudei tei tamusi mathang आबुदि थायै साबोनो मोथां ननु खनै खुंसा सारै मोसाना नायमानि हामबाय tabuk joratui jotun selai popular rosamung ni sinijak Paul rosabnai ro kajabali tamnai ro jotono o rosamung no tamu o rosamung sinai ka ei othom narang besanga atujak Orang senam naibo, othom, narum bersangga asukjak. Rusab naik konthoti jomatia ni sinimung ang kisah ruan rusab nani sekali. Konthoti no ang puila mano, keliaman ni borun kanikana no, kaisa students organization ni conference. Then Konthoti was a student of class 7. Afro bor resab mani akhorang aichuk jora o bor resab kha kungkila pungui tomani jora. Afro ni simi akhorang ani khunjo hab mani bonang ekhregi kari mandia. When I got such an opportunity to direct in a film. Filmo Ruchamung direct trenani sujugman mani ulo kontudino ang muiduk lagya ebong ei Ruchamung na bono resabda. This is first information. Arekta information holo studio vibrations. Usha Uttub New Studio সেই স্টুডিওতে এই গানটা রেকর্ডিং হয় রেকর্ডিং খাইনানি সিগাং 2 দিন রিহার্স খালাইজাকা
앞으로 따분이 하이 디지털 레코딩 시스템 응약호 리허설은 카 르삼메라 라이 우리 바이스존 르삼메 땀나이로 건토디너 싱글 복서 하브르카 땀르카 건토디 르삽카 젠카 바이카 final backup. That's a very surprise came to record in this studio, and Lata Mangeshkar took 12 times break. कैसे रसम खाने खाने बारो बार वो ब्रेक मत लगे. Contuti 1 time, 1 final. So big hand for Contuti and coming to the. Ang kisah kok san subuh, ang bisa mengerasai abu kisah balokha wani bagi, ani saya tongke nakar bayi, yang rok clear ni yang itu. Sasila